ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ti dakes nga angin. Tampo kita ngaldaw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Naku yung titangatang apo. Sanak ngaglabay tinamurngan ta. Tamangan no saan na mamagaan. Wala pong bubod. Agtudo lakit di itinapigsa. Nagsipngot ti tangatang. Ay na! Ay, nagpigsa mo tanda dya, gorod. Kasla madayag ti dagay ti kinapigsa na. Ay, Amangan no adda bagyo na, apong. sana pa nawon ti pa nagbabagyo ita. Ang mas dawak man ta nagsipngot ti tangatang. Apong? Naidumduma pa imot ti kinasipngot na. Saan agagangay kunak manet? Tinasayaat. Inak mang kita itilutwak akananta, apo. Ay na, nagpigsang angin. Ngamawan mo titudo na. Uwan nga rod sinait. Ay nakaskas daaw. Itala ang akas to'y ti panawan. Aldaw pa'y laang nagsipngutan taglawlaw. Kan apay ngay asaan meten asumardan tinapigsa nga angin. Bumanas bespay. Ay, anya tigatangan niyo tatabubod. Ta isarakon ti tersenak. Tamangan no tumayab amin ang mabalin at tumayab dito'y tersenak. Ay saanak agumatang. Umayak umutang iti sardinas. Ala, pautangan kayo latan. Ta isarakon ti tersenak. Ay na, talaga nagpigsa ti angin na. Mangal daw tapay lang, nagsipngoten ti aglawlaw, apong. Ay, jakman amot ti mapaspasamak iti aglawlaw. Itay, nagpigsa ti angin. Ita, simip nga ti aglawlaw. Kaslarabiin, apong. Ay, sana na maaawatan ti panawan. Ay, ay, Ha? ha? Kalat, anagangin itinapigsa, apong. Ay, sos! Ay, nga nga itayab anag gapo di tarwar. Ay, delikadon. Agbagyon sa amutan. Saan kayo arumrumwar, apong? Agbagyo at talagan. Ay, muna po. Talinagtan dito'y balay ta. Ha? Oh, Ay, apay, apong. ay, ni sinait. Magmag na ngagturong iti balay da aduring. At daimot na abag. Ha? Ay, Amangan numapanagkamang iti balay da na aduring, apong. ah, Simintado nga min ti balay da. Idinto ta na aramid lang iti kayo ti balay da sinait. nalabit akas ta apok. Ha? Ha? Ay, Anya tinapasamak kini sinait, apong. Apay nagpukaw. Wala ka nagpukulat ni Sinaay. Ay, kita na po. Abangan mo yung tayo magpasok na Sa pagsangangin. Ano nagpukaw? Dito magpasok. Awan mo si Sinaay daw. Apong, awan mo't ngagpayson ni sinait. Saan damot to na masarakan? nakitak lang itay magmag na ngagturong iti balay da aduring. Opo, ito yan. No nangag mi pa nagpukaw. Tatabaw. Delikado no datayo dito irwar. Ang mga numay tayab-tayaw kapoy tinapik sa ngangay. Oh, kakadwa. Naimimbag matlag no agsubli tayo kadagiti pagtangan tayo. Ay, delikado no pumigsa pa iti angin na. At dakas pa iti mapasamak kada tayo. Apong bubod, agbatiak di tiruar. Sa pulak ni sinait, sa narumbang abastag pukaw latan. Ay, angam apok. Tidak Ay. makadanagan. Ah, Umuna kayon nga agawid. Saan agagangay da ito'y ang mapaspasamak? Nagsipngatan ti aglawlaw. Yan nagpigsa ti angin. Padasak apagkalmaan ti angin. Babaon mo't lang iti angin nga gapukanyak. Ha? Kaslawan tinapasamak. Apay akastoy. Naidumduma ti angin. Ha? Adda na gurnong anangisit na ulap iti saan unay nga adayo. Ha? Sa di na ti paggapuan ti kasla. Ha?
Nagbalin asin ang tao tinangisit nga ulat. Asino ka, lalaki? Apay nga dapan nakabalin mo nga angin. Siyak ni Prinsipe Agilos. Si kagayam ti pagtataudan ti dakes nga angin. Nakaskas daw ka a tao. Kaya't mo pa'y alapdan ti angin nga agtaod kanya. Ngam awan serbiday ta apan nakabalin mo. Anya. Buyam taramidag dito'y lobong yo at at tao. Angin! Itayam mo dagiti banag nga da iti aglawlaw. Maibaon mo ti angin. Jack, itulok amatay da. Salak nibak dagiti tao. Talaga napigsa ti dakes nga angin. Agtatapawan dagiti tao. Ha? Niyapong bubod. Agtatapaw mat iti angin. Uray anya ti ar-aramidam. Di mo malapdan ti pandakabalin ko. Maungaw ti lubong yo at at tao babaan kanya. Jack, itulok adakas nga angin ti mangdadal iti lubong me. Papigsag pa'y ti alipugpog. Tapno malapdan ti dakas nga angin nga agtataod ken ko ana. Apay anak kadumog kamatlatan. Mabotang kakadi amang nilapad iti angin nga agtataod kanyak. Siyak ti prinsipe ti angin. Kabaala kapag kalmaan ti angin. Kami daytoy. Alipugpog. Dupiram ti dakas nga angin. Kat salak ni bam dagiti tao. Oh! Kalman ti Panawag. Ay, kung nagnumatay kami! Ay, sus! Kakabsat! Salakniban nyo ti bagbagiyo. San pa'y anaduper ti kabusor. Nagkalmang agpayson. Ngam addalang iti aglawlaw ti dakas nga angin. Ay, sa dino nga ta tinaggapuan dahi di aparswa. Apok, Negatibo nga enerhiya ti angin, apong. Kasla. Agpaliw tayo lang. Kala sa bidong dango na. Marikrik-nak ti enerhiya ti dakas nga angin. Ah. Amukon ti aramida. Nasken ang maparmak ko ti negatibo nga angin. Tapno awan ti dakas ang mapasamak iti lubong. nasip nget lata ti aglawlaw. Nga uray awaan tinapigsa nga angin. Wala pong bubod. Kaawatan nga dalang iti aglawlaw ti kabusor. Eh, na, aging gaita. Di tayo pa'y nakita ni Sinait. Sa dino nga tanti ayan na. Panagkunak. At da pa kay naigan ti dakas nga angin iti panagpukaw na. Apaya nagsen na ay ka? Ha? Nagdumog. Akasla dadeng-denggen na. At agtantanamitim samat. Angin. Nalabit akasalsarita na ti angin. Pulos mo't tanasan nga garaw. Apong bubod. Tulungan nyo dagiti tattao. Mapan kayo iti mabalin nyo apaglemangan. Apay apok! Mapan kayo iti gukayab. Kat agtalinaad kayo ijay. Aging gaajak ibaga rumwar kayo. Anya? Napigsa ti negatibo nga enerhiya ti angin. Kat dakas ti iparangarang na. Agsagana tayo iti posible nga aramidan day di aparswa. Sa dino ti ayan ko. Kalat nga intayabnak tinapigsa nga angin itay. Kadyak nga muno sa dino da ito'y alugar. Awan mati sa bali ang makitak dito eh. Agtatapawak latan. Kadyak makakunail. Oh. Agtalinaid ka lang kita, babae.
Sika, ti daton ko itamak nga ari dagiti dakas nga angin. Adda pa'y apumigsa ti pan nakabalin mi, no balasang ti may daton. Nangisit nga asok tinagparang iti sangwanak. Asino ka? Siyak ni Martan, prinsipe ti dakas nga angin. Negatibo nga enerhiya ti angin tinagapwak. Anya? Nakurang pa iti bilag ko, amang sakop iti sangalubungan. Isuanas ken amay daton ka iti amak nga ari. Tapno agtipon ti pirsami. Anya? Umadanin ti kanito amay daton ka. Iti amak nga ari ti dakas nga angin. Kalpasan day ta. Palikmutan mi iti dakas nga angin ti lubong. Dagiti tao. Dakaminton ti agari ti lubong yo. Ay, payakas na nabambanog ka? Naggapuwak iti pagaryan ti amak nga ari, apong bubod. Nagsarita kami, may papan iti dakas nga angin. Ha? Prinsipe Martan tinagan ti dakas nga angin. Murtala ka busor tinaimbag nga angin nga aggapu kada kami. Anya? Sigun iti amak nga ari. Naulpit ti ari nga ama ni Martan. Nabayaga na ipupok iti nakubong a lugar. Ha? Ti amak nga ari tinang ipupok ken kuana iti nakubong a lugar. Naska na may daton ti balasang. Tapno makarwar. Ken pumigsa ti pan nakabalinday di nga ari ti dakas nga angin. Delikado nga rod no makarwar iti nakubong alugar. Ti ari dagiti dakes nga angin. Wenapong. Ay, anya nga rod nga iti aramidan ta. Insuro ti amak nga ari ti lugar. Apakasarakak iti negatibo nga enerhiya ti angin. Mapanak ijay apong. Awan ti sabali a makitak iti aglawlaw. No di pasig anang ngisit nga ulap. Sinanbantay dagiti nagurnos nga ulap. Pigsa kimatay jay. Sa dino tinagtaudan na. Asino ka? Dorsok, kan kasano ka? Anak ka umay, dito'y pagarian mi. Siyak ni Agilos. Agturungak iti pagarian ni Prinsipe Martan. Anya? Apay nga katawa ka? Asino ka? Siyak ni Sapina. Tikimat! Para bantay. Sakbay amadanon mo ti sentro. Ti pagarian ni Prinsipe Martan. Aniya. Naidumduma ka. Tapay nga inturong naka, tinaimbag nga angin, dito'y tangatang. Ngamsanan, anapatag amamwakpay, tiki na siya sinom, tapatayon kaitan, oh! Ba, nalaing ka nga uglisi. Daytoy pay! Napigsa nga angin. Sarangten ti kimat. Ket alipugpugan ti pagtataudan ti kimat. Uff! Saan? May dumduma ti angin nagtataod ka. May tayam ako! Saan? Sige lang, alipugpug! Di mo sardenan day ta pagtataudan ti kimat. Sa bali nga enerhiya ti marikriknak. Sa dino ti pagtataudan ti naidumto mga aura ti angin. Prinsipe Martan. Ha? Sika? One. Di kan mas daaw. Dakes nga angin. Kasano ang nakastrek ka nito'y pagarian mi? Adda para bantay, sakbay amadanon mo ti sentro ti pagarian. Natayan ti parabantay mo. Intayaban ti napigsa nga angin. Ha? Anya? Sana basta-basta maduper ni Sapina. Nabilag ti kimat apan nakabalin na. Amamukan. Prinsipe Martan. Prinsipe Martan!
Ha? Ni sinait, Dayjay. Kalaat ang nagulimak. Jak meten marik na tayan ti kabusor. Nagsardang meten ngagpukpukaw ni sinait. Ha? Jak mailadawan. Noan niya ak klase day ta makitak. Kas lasilid ang napalawlawan iti puraw nga ulep. Wenno, asok. Umasidagak. Ti enerhiya amariknak iti puraw nga asok. Ket pan nakabalin ti angin ang nagtaod iti amak nga ari. Kaya't asawan day ta. Adda di taunag ti ari dagiti dakes nga angin. Sana makarwar ti ari. Gapot abambantayan ti pan nakabalin ti amak. Amokon. Isumot lagay managpukaw ni sinait. Ta iso ti idaton da iti ari dagiti dakes nga angin. Nakubong da ita lugar. Naidumduma nga angin ti umaklaw kanyak. Papigsag ti pan nakabalin ko. Saan arumbang nga apakan na ti kabusor? Sabdam ti dakes nga angin. Awan ti asino man ang makaabag kanyak. Alibubog! Sabdam ti dakes nga angin! Anyo tinaramid mo? Apay alinapdan ti angin ang nagtaod king ka ti angin ko. Awan ti makaatiw iti naimbag nga angin. Saan nga agbalig iti dakes nga angin? Tulungan da! At dalagayam iti asidag ni sinait. Nailukais ti palda ni sinait. Gap iti napigsa nga angin. Nagpudaw ti lupo na. Kapsuta ka. Anya ka di ti mapaspasamakin ka. Lapdak ti bagi. Asan ako mita kini sinait. Amay kay kayab ti paldana. Par makakunti ka busor. Nagrigat alapdan ti panagkapsut ko. Anya tinapasamakin ka, lalaki. Nagbaliw ti langam. Apay mata nakastoy. Jak matan malipatan tinakita kalupo ni sinait. Nagpudaw ngamin. Apay ngay madayo ka iti babae ngay daton ni iti amak ngari. Alipugpog! Wah, nagbaliw mo nun ti langam. Ita! Kanibusa namon, dakes nga angin. Aramatag ti 100% abilag ti alipugpog. Sige, alipugpog! Igopam ti kabusor. Ket iturong mo iti nakubong asiled nga ayan ti amana nga ari. Saan? Kay tumtuma ti kinapigsa ti angin. Agkadwa kayon iti amam nga ari. Amay pupok iti nakubong asiled nga inaramid ti amak. Saan? Ay kupad na kung tinaytumtum mga angin. Kanibusa namon! Agyaman nak iti tulong mo. Nakasubli akmat laangan dito'y lugar mi. Anya ka di tinagan mo. Jak ibagbaga asak matlaang Nicolas. Awagan naklatan itinagan ko nga Agilos. Agilos? Natalgad kan. Iso apanawan kamatan. No kasapulan dak. Adda aklaan iti aglawlaw. Ditan gagayem tinaggibusan ti maysapay nga istorya anay tampok itangal daw iti pannakigasang gasat ti mortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti direksyon Mary Jane Castro.
Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong